يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم لرضا الله تعالى ولشفاعة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم في الدين والدنيا والآخرة ثم إلى حضرة من الملائكة المقربين والأنبياء المرسلين ثم إلى حضرة من أولياء الله الصالحين والعلماء العاملين والشهداء والفقهاء والأئمة المجتهدين والمحدثين والمفسرين ثم إلى حضرة من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات خصوصا إلى روح صغير أبي حجي عبد الحارث متناجي بن أبي حجي متناجي جنان ووصولهم وفروعهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم يا ربنا نور قبورهم بنور القرآن بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشى
خشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم 2 فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم يصلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء
لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيقول فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر
إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
أستغفر الله العظيم لي ولوالدي وله وللمؤمنين والمؤمنات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي وله وللمؤمنين والمؤمنات. أستغفر الله العظيم لي ولهم وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق. لا إله إلا الله، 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 إلا الله، لا إله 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 إلا الله، إلا الله، لا إله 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 إلا الله، إلا الله، لا إله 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 إلا الله، إلا الله، لا إله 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 إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده، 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 سبحان الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ilahiyal karim antal karim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi Sayyidina Rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yudafi niqamahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal mulku wa lakal syukru wa lakal ridha kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma hadina wa wafiqna ilal haqqi wa ila tariqim mustaqim wa najjina ya ilahana minal qawmiz zalimin wa tawaffana muslimin wa tawaffana muslimin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ij'al wa'asil wa taqabbal thawaba ma qara'nahu minal Qur'anil azim wa ma halalnahu min la ilaha illallah wa ma sabbahnahu min subhanallahi wa bihamdihi wa ma sallayna ala nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam fi hadzal majlis. هدية منا واصلة ورحمة من مواهب فضلك نازلة وبركة ساملة إلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم والصحابة والقرابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وجيراننا ولمن أحسن إلينا ولمن ظلمنا أو أسانا إليه ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ثم إلى روح خصوصا المرحوم المغفور له أبي حاجي عبد الحارث متناجي بن أبي حاجي متناجي وأصوله وفروعه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اعتق رقابنا ورقابه من النار اللهم اعتق رقابنا ورقابه
رقابه من النار اللهم اعتق رقابنا ورقابه من النار اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره حفرة من حفار النيران اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة علينا وعليها وعليهم وعلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وأدخلهم الجنة مع الآباء والأولياء والأمهات يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ستار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بشر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Yang terhormat para tuan guru terkhusus, alhamdulillah kita kehadiran terkhusus saya, besan saya Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Yasin, kendati pun beliau sedang kurang sehat, alhamdulillah beliau sempatkan waktu untuk datang bertakziah di malam kelima dari tahlil. Mudah-mudahan diberikan kesehatan terus panjang umur. Hadir juga di sini yang telah memimpin tahlil dan beliau minta diberikan kesempatan untuk memimpin tahlil sampai malam ke-7 karena begitu cinta kepada almarhum Akhi fillah Ustadz Syahrul Alam SHI. Hadir juga Kakanda Ustadz Dr. Andes Haji Saiful Falah MA dan para asatidz, para tokoh masyarakat. Maafkan saya tidak menyebutkan namanya satu persatu, insya Allah tidak mengurangi rasa hormat saya kepada beliau-beliau. Saya minta maaf kepada jamaah tidak memberikan waktu 5 menit untuk sekedar mencicipi karena saya kejar-kejaran waktu. Malam ini saya ada 2 jadwal maulid. Tapi demi saya ingin memberikan yang terbaik buat saya punya adik, saya harus memenuhi janji untuk mengupas wiridan bacaan dari almarhum. Ini jadi ngajinya bersambung ini Kiai Muhammad Yasin. Jadi beliau punya wiridan surat Al-Isra dan kita sampai kepada kullu ya'malu ala syakilati farabbukum
a'lamu biman huwa ahda sabila. Seharusnya 2 ayat malam ini, tapi saya sisakan 1 ayat buat malam ke-6. Karena kajian yang ini sangat mewakili potret dari almarhum. Ketika saya dipaksa dan merinding bahwa seakan beliau ingin berkata, kenapa beliau memilih ayat ini? Katakanlah ya Muhammad, kullu ya'malu ala syakilati. Setiap seseorang itu akan berbuat dengan sesuatu kebiasaannya. Syakilati di sini banyak tafsirannya. Niyati di situ juga tergantung niatnya, tergantung keinginannya. Jadi setiap orang, kata Allah dalam Al-Quran, dia hanya akan melakukan sesuatu yang sesuai dengan kebiasaannya atau kecenderungannya atau sesuatu yang menjadi tabiatnya. Kullu ya'malu ala syakilati. Tapi kemudian diikuti dengan sebuah redaksi, farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Tuhanmu yang lebih mengetahui terhadap siapa saja yang dia mendapatkan petunjuk yang paling benar jalannya. Jemaah sekalian berbahagia, saya ingin menceritakan sesuatu yang bahkan tidak banyak orang sanggup untuk merasakan ini. Dan itu dilakukan oleh almarhum. Secara finansial, beliau tidak kesulitan. Tetapi Bapak Ibu, saya ingin sampaikan, beliau orang yang rela sampai kematiannya tidak mempunyai tempat tinggal kecuali hanya sepetak kamar ukuran 4 kali 6 meter. Bersama istri dan 4 anaknya. Padahal kita lihat bangunan yang ada semua adalah karya beliau dan begitu mewah, miliaran bahkan. Tetapi beliau dalam sebuah ikhtiar ingin menunjukkan bahwa inilah karakter saya. Karena itu ada sebuah kaidah dan ini dalam sebuah syair. Kalau ente pengen ngelihat kepribadian seseorang, ada rumusannya. Karena kata syair, kullum ri'in yushbihuhu fi'luhu ma yaf'alul mar'u fahuwa ahluhu. Ini sebuah kaidah. Setiap seseorang maka pastilah pekerjaannya akan menyerupai isi atau kepribadian dari orang itu. Dan apa yang dilakukan oleh seseorang, ma yaf'alu al-mar'u fahuwa ahlu. Apa yang dikerjakan oleh seseorang, itulah kepribadian yang aslinya. Kalau kita membuka sedikit saja lembaran kehidupan almarhum sampai kepada akhir kematiannya, beliau orang yang tidak cinta dengan dunia. Saya baru teringat bahwa bahkan beliau tidak memikirkan untuk dirinya. Beliau berwasiat, nanti kesian anaknya tolong dibikinin sebuah kamar supaya nanti kalau ada temannya datang bisa nginep. Beliau tidak memikirkan dirinya. Dan itu sebelum beliau meninggal dunia, beliau berwasiat itu. Jemaah, ini bukan manusia kebanyakan. Saat mereka mempunyai kemampuan untuk memiliki rumah yang paling nyaman dan beliau memenuhi syarat itu, beliau tidak lakukan. Kenapa? Karena beliau mempunyai sebuah kepribadian, tidak ingin hanyut dalam urusan dunia. Jadi saya begitu ngebuka tafsirnya, dibuat berdecak kembali oleh beliau. Karena memang saya buka kitab tafsirnya. Apa sih tafsiran dari kullu ya'malu ala syakilati farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Oh, ternyata ini kepribadian almarhum. Beliau ingin menceritakan terkhusus kepada saya
ketika membuka tafsirnya, bang, asal ente tahu bang, bahwa kau punya adik, punya kemampuan untuk menikmati sekedar rumah yang nyaman, tetapi itu tidak dilakukan karena beliau titip pesan, kehidupan yang kekal adalah ketika engkau mempunyai tempat di surganya Allah Jalla Jalaluh. Maka kita akan coba mencari sesuatu yang serupa dengan apa yang dilakukan oleh almarhum. Maaf, ada seorang sahabat Nabi yang namanya Abu Dzar Al-Ghifari. Satu waktu beliau kedatangan tamu. Dakhala rajulun ada Abi Dzar Al-Ghifari. Faja'ala yuqallibu basarahu. Maka kemudian dia begitu masuk memandang sekitar rumahnya atau di dalam rumah dari Abu Dzar Al-Ghifari. Seraya kemudian mengiringi dengan pertanyaan, ya Abu Dzar, aina mata'ukum? Wahai Abu Dzar, mana perabotan rumah ente? Ini rumah kotak doang, kagak ada kasur, kagak ada lemari, apalagi si ampe TV, apalagi ada alat-alat mewah, maksudnya sesuatu yang akan menghibur. Aina mata'ukum? Mana perabotan rumahmu? Lihat jawaban dari Abu Dzar Al-Ghifari yang saya yakin ini sangat mewarnai dari almarhum al-maghfurlah. Lana baitun wujjiha ilaihi salihu mata'ina. Kata Abu Dzar Al-Ghifari, kami punya rumah yang ada di surga, artinya rumah di akhirat. Wujjiha ilaihi salihu mata'ina. Telah dikirimkan kepada rumah itu semua perkakas kemewahan yang ada kami punya di dunia. Allahu Akbar, sallu ala nabi. Apa? Beliau cuma satu kamar. Saya dulu pernah melakukan itu, tapi bersama dengan 3 anak saya waktu itu. Jadi kita berlima dalam berjuang. Dan itu hanya selama 3-4 tahun. Tetapi beliau bersama dengan 1 istri dan 4 putra putrinya, berenam. Bukan cuma 3-4 tahun. Sampai beliau menutup mata, tidak punya keinginan untuk mempunyai tempat, dan itu padahal memungkinkan untuk dia mempunyai tempat yang nyaman. Saya kembali diajarkan dan terbuka saya punya mata. Saya punya adik kelewat istimewa, kendati pun saya yang banyak untuk mewarnai diri dia. Luar biasa. Kan orang kalau punya duit pengennya bangun rumah yang cakep. Beliau enggak. Saya punya adik cerita, Kiai, di malam Ahad beliau susah tidur. Kemudian beliau minta kertas sama adik saya yang perempuan, minta pulpen. Beliau kemudian menggambar granit. Ditinggal karena Ahad sore beliau pulang, dan kemudian Senin siang beliau meninggal. Ternyata beliau sedang membangun sebuah tempat yang ada di sudut sana. Pak, beliau cuma tinggal 4 kali 6 meter dengan 6 kepala, 6 orang. Beliau tidak pernah merasa kemudian udah waktunya menikmati kehidupan dunia. Di tengah banyak orang yang berkata, kalau ente punya kemampuan, nikmatin. Beliau tidak. Karena kenikmatan dunia betapapun indahnya akan dibatasi dengan ajal. Dia tinggalkan coret-coretan itu di rumah adiknya. Saya begitu ngelihat dan ada tempat di sana, saya tanya sama anak dan istri beliau. Dan beliau ketika ditanya, buat apaan itu bang? Ya bikin cakep aja, ntar siapa kek yang bisa memanfaatkan. Ya Rabb. Saat beliau punya mobil Innova, ternyata bukan untuk kemewahan yang dia ingin rasakan.
Beliau punya obsesi ingin berdakwah di sebuah komunitas namanya Innova Reborn. Dan itu banyak sekali ucapan selamat karena beliau ingin mewarnai. Ada sebuah tantangan untuk beliau mengajak kepada orang datang kepada yang Maha Rahmat. Dan beliau ingin membahagiakan karena anak-anaknya mondok di jalur yang dia harus tempuh dengan perjalanan darat. Supaya anak-anaknya tidak lelah pada saat balik ke pondok. Dan setelah itu beliau akan tinggalkan. Bahkan Pak Haji Guntur Aradia menjadi saksi. Saya bingung. Satu waktu nih mobil karena beliau ikut di depan. Kecelakaan dalam pengertian ada eksiden. Nabrak tiang listrik. Rusak sebelahnya. Beliau turun. Dilihat sebentar. Ini cerita Pak Guntur. Orangnya ada. Dan kemudian dia bilang, ya udah naik kita jalan. Ini gampang ntar taruh di bengkel. Dunia tidak ada artinya di mata beliau. Dan saya semakin hormat kepada almarhum. Lebih muda dari saya dan dari kita semua. Tapi beliau punya keyakinan dan orientasi hidup. Bukan cuman di dunia ini. Kullu ya'malu ala syakilati. Begitu kata Al-Quran. Farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Yang monten Allah, yang menilai Allah. Farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Yang memberikan penilaian langsung adalah Allah Jalla Jalaluhu. Karena itu beliau diistirahatkan dalam tanda kutip oleh Allah. Udah cukup. Kau telah menunjukkan betapa seriusnya dengan urusan akhirat. Bahkan kau melupakan kebahagiaan yang banyak orang kejar urusan dunia. Karena kematian al-mautu rahatul mu'min. Kematian adalah istirahatnya orang yang beriman. Dan yang hanya bisa mengistirahatkan kita orang yang beriman adalah ketika ajal telah ditentukan. Allah kelewat sayang kepada almarhum. Udah cukup. Ente kelewat banyak untuk mengorbankan kesenangan dunia demi mengharapkan keridhaan Allah. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Pelajaran mahal yang kita dapat dari beliau. Bahkan mereka yang sudah kelewat lama memperoleh kenikmatan masih juga belum berpikir untuk melestarikan kebahagiaan itu sampai bertemu dengan hari kebangkitan. Apa yang beliau nikmati adalah bagian kecil dari yang Allah akan berikan kepadanya. Saya liatin kuburnya. Ya Allah, ente punya pikiran sampai ke sono dan yakinnya pol-polan. Saat ada orang yang punya rumah 100 meter pengen bikin rumah punya 200 meter. Saat punya rumah 200 meter pengen punya rumah 300 meter. Ente bisa buat ngerjain itu semuanya. Ente pilih cuma 4 kali 6 meter. Sampai menutup mata. Mudah-mudahan beliau semakin dibahagiakan oleh Allah di alam kuburnya. Saya malam ini bukan sekedar sayang dan cinta kepada almarhum. Tapi saya tunduk hormat dengan apa yang beliau telah sampaikan dalam perbuatan dan bukan dengan kata-kata. Terima kasih buat kehadirannya dan insya Allah besok malam ke-6 ayat terakhir. Saya ingin tahu apa yang beliau ingin sampaikan dari bacaan yang menjadi wiridan tentang kepribadian yang beliau ingin contohkan. Sekali lagi terima kasih, doakan ini putra beliau yang ada di depan dan yang 2 lagi masih kecil-kecil. Mudah-mudahan diberikan kekuatan dan bisa mengikuti jejak dari almarhum. Terima kasih dan saya berharap besok malam kita bisa lagi hadir sampai malam ke-7 puncaknya. Sebagai bentuk kepedulian kita, sayang kita kepada almarhum. Wa huwa min ahlil khair. Min ahlil khair. Min ahlil khair. Wajabat lahul jannah.
Mudah-mudahan ini menjadi manfaat. Kurang lebihnya mohon maaf, dan doa penutup kita mohonkan kepada Kiai Muhammad Yasin untuk membacakannya. Dari saya cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa'fu anna ya karim birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami rabbi da'wahum fiha subhanallah wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhir da'wa alhamdulillah rabbil alamin. Silakan dinikmati jamaah apa adanya, dan